วันนี้ขึ้นมาบนยอดดอยภูซี หรือว่าภูสีนะคะ ที่หลวงพระบางค่ะ ที่เราเห็นด้านหลังก็คือหลวงพระบางนะคะ เราขึ้นมาด้านบนนี้เราจะเห็นเมืองหลวงพระบางทั้งเมืองเลยค่ะ Naaiv yiem jiex Pu Si Mbong gu'nguaaic oc. Se gorngv haaix dauh faaux taux jiex nor, faaux jiex nyei mienh naaiv buatc naaiv gorngv yiem naaiv Pu Si fai Pu Si Mbong gu'nguaaic, yiem norm dorngx mangc njiec wuov ndiev yietc zungv naaiv buatc nzengc Luang Prabang yiem wuov ga'ndiev orqc. Yietc norm Luang Prabang zingh yiem jienv wuov ndiev. Hnangv nor, faaux taux jiex yiem ndiev yangh nyei jauv faaux taux jiex, siangx nduov haiz kouv tauv qiex kuonx nzengc orqc. Mv baac yietv faaux daaih buatc mbong hnangv nor nzueic liuz haiz hnangv gaax kouv nyei jauv dingx laaih nzengc nor orqc. ขึ้นจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็พอขึ้นมาแล้วเห็นวิวแล้วหายเหนื่อยเลยค่ะ ด้านหลังจะเป็น